بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Deerɗiraaɓe wondaaɓe haa DBS, mi hofni mon, mi yelani en, en fuu meeɗen hayru. Mi ɗo tora Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, Allah hokku en hayru e joonde jam. Mi yejjitay bo torango Alhaji Baba Ɗan Pullo, kanko bo Allah hokku mo njamu e juutal balɗe. Deerɗiraaɓe, en wolwan hannde bo ko laarani en yahugo laara malbuude'en, na mallum'en, malbuude'en. Ko wi'ete malbuude, ɗum wooɗay? Ɗum wooɗay yahugo waɗa malla siiri, malla laarugo malbuude, malla fiyugo leddi, malla woɓɓe feere nanga tasbirgol, fiyugo njeke, malla bo laarugo ko horre, horre hakka jaare yaadi be ma, ɗo bo yaaday be ma, malla bo aaƴugo ko suuɗi. Yecca ma huunde nde ko suuɗi ɗo, o anndi ko warata ɓaawo. Ɗo kuuje may pat ɗe meeman tawhid. Rubbama yaake goɗɗe feere kam, kuuje may yaha yaara goɗɗo haa o annda, sottina mo haa nder imanaaku maako. Ngam kanjum waɗi en wolwata ɗum tum, deerɗiraaɓe, en ɗo haɓda ɓii Aadama wonda be Allah. To a dari haa a juula ɗo, a wi'a, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Allah tan goɗɗo doggitirta, Allah tan yiɗoowo. Ngam man waɗi, deerɗiraaɓe, en wonde be Jawmiraawo subhanahu jalla wa ala. Yahugo laara, ɓadugo laara malbuude yecca ma ko suuɗi, malla bo yahugo waɗa sihiri, malla bo waɗugo saafi feere, malla bo fijugo, yahugo laara njeke, malla o nangina ma tasbirgol, malla bo yecca ma debbo ma ɗo, horre mon yaadi na yaaday, kuuje may ɗo, ɗe wooɗay, ɗe yaran goɗɗo haa deydey ɓii Aadama numata. Bal ma yaake feere wurtina mo tawhidi maako, nastina mo kuugal gongal feere. Ngam man Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala haa Qur'anu, haa Baqara sura aya 102, Jawmiraawo wi, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman, wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru, yu'allimuna an-nasa sihr, wa ma unzila alal malakayni bi Babila Haruta wa Maruta, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur, fayata'allamuna minhuma ma yufarriqu baynal mar'i wa zawji, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. To, en annde siiri wooɗay. Siiri ɗo, kanjum ɗo, kanjum en tammi wolwugo haala may, hadduhu kiita may ɓe mbara goɗɗo tan. En anndi bo to goɗɗo waawi o siira, malla bo kuugal maako kanko o siiroowo, diina maako on o hoosi o sorriti be diina maako on o sorriti be duniya, haa laahira walaa ko wonani mo. Nden en annda bo siiri ɗo torrata illa bi idhnillah, wa ma hum bidarrina illa min ahadin illa bi idhnillah. Deerɗiraaɓe, en daaye siiru. Anndugo anndal may, malla bo yahugo ɗaɓɓita anndal may, annda ngal, moodiɓɓe ɓurna fuu ɓe wi ɗum wooɗay, ɗum keferaaku. Ngam man, deerɗiraaɓe, walaa mo anndi suuɗi ɗum ɗo sey Jawmiraawo. Allah wi annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, "Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Walaw kuntu a'lamul ghayb lastakthartu minal khayri wa ma massaniya su." Ɗo annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Nden goɗɗo wara wi'a ma anndi ko suuɗi, yeccete, ɗo yaadi be ma, be yaaday be ma, en hule, en daaye ɗum. Deerɗiraaɓe, en annda heedi gedde kalluɗe, gedde ɓuri hallugo, mubiqatu sab, ɓe wi'a to gedde kalkooje jeeɗiɗi ɗo, haa nder maaje siiri ɗon. Haa nder may en wi en limta, kanjum on ɓuri hallugo, ashirku billah, hawrango Allah. Ɓii Adama to hawrini Allah, inna shirka la zulmun azim, toyande mapindire. Ɓaawo ko tokki shirku ha kuuje jeeɗiɗi may ɗo, siiri. Ɓaawo siiri, ɓaawo ko tokki siiri, qatlu nafsi, mbarugo. Goɗɗo mbara goɗɗo bila dalila. Ɗo en laare kuuje man ɗo tokkindiri. Holli men siiri ɗo ɓuri hallugo dow mbarugo goɗɗo. Siiri ɓuri hallugo dow mbarugo. Ngam man deerɗiraaɓe, en waati hakkilo, ta goɗɗo yaha ɗaɓɓita wi'a laaran haala siiri noy ɗo. Ngam man Umar ibnul Khattab radiyallahu anhu, Amirul Mu'minin, qabla mawti bi sana, o windi haa huwooɓe maako fuu, an yaqtulu kulla sahirin wa sahira. Ɓe mbara kala to ɓe andi o ɗo jooɗi, wala kuugal maako, sey siiri, ɓe mbara mo tan. To gorko be o debbo fuu, Umar ibnul Khattab. Ko waɗi non? Ngam o andugo huunde sharri maare halli masitin. Ngam man Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi men haa ɗo kuuje ɗo, goɗɗo watta ɗum hakkilo. Laysa minna. Annabiijo wi, "Laysa minna man tatayyara aw tutayyira aw takahhana aw tukuhhina lahu, aw tatayyara aw tutayyira lah, aw takahhana aw tukuhhina lah, aw sahara aw suhira lah, wa man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam." Annabiijo haɗi men, o wi laate hedi ummaatoore maako an, yaho waɗa mboɗa. Goɗɗo mboɗa debbo ɗo, iga mi goɗɗo may ɓangi debbo ɗo, wonon wolwaɓe goɗɗo wolwa, iga o ɓangi debbo ɗo, kuugal maako acci yahugo debbo may, wala sa'a, malla bo mboɗa huunde feere, iga ni huunde kaja ɗo waɗi mo ni o itta huddorere Allah. Annabiijo wi o wala nder ummaatoore maako. Aw takahhana aw tukuhhina, malla bo yahi haa mallumjo laarani mo ko suuɗi, fiyani mo leddi, malla bo nangi tasbirgol, malla bo njekerooɓe waɗata ɗo. To mo yahi be yaho jaaɗo waɗi be gaɗanaaɗo fuu, o wala nder ummaatoore, o laatay nder yimɓe tokkiiɓe sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, nde tokkiiɓe Annabiijo. Aw sahara aw suhira, malla bo yahi ɓe siirini mo goɗɗo, waɗi yam kaja ɗo ɗum itta, malla bo o haa dow goɗɗo, malla bo siiri, malla bo o siirani mo, o ka hokki ɓe siirana mo, o bo huuwi kuugal man. Annabiijo, wa man ata kahinan fasaddaqahu, ko mo warani buudeejo, laari, o gonɗini mo, o wi ko huuwi ɗo boɗɗum, o nuɗɗini, o wi kanjum ɗo ɗum laawol lamngol on o tokki, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. O hufrini ko jippina dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Qur'aanu ɗo bana to wi ɗum na deftere goongaare, o tokkay Annabiijo. Laare ko huunde waddante men. Useni en daaye kuuje man. En andi onon rewɓe be worɓe, siiri ɗo ma yufarriqu baynal mar'i wa zawji. Kala ko goɗɗo ko yehi laari mallumjo, an debbo, gorko ma ɓangi, malla bo ɓangan, a yaha mo hokka mallumjo ceede, huwana ma, ngam heɓa ɓe sendira be gorko may, debbo may sendira be gorko may, a siiri. Malla bo a yaha huwa hokka mallumjo, diddu jalika, mallumjo waɗana ma huunde, a yaha rufa haa nyamdu, malla layayel, malla huunde feere, a yaha resa, a sanja hakkilo gorko ma, heɓa gorko ma yiɗa ma ɓura woɓɓe feere, a hoosa ɓernde maako, ɗum siiri. Deerɗiraaɓe, siiri ɗo huunde pamarum ni, wato a sanji goɗɗo. Ɗo kanjum on Allah wi men, ma yufarriqu baynal mar'i wa zawji. Ko sendirta debbo be gorko muɗum, ɗum siiri. Ko watta debbo waɗa gorko yiɗa debbo muɗum, sendira gorko ma be hakkilo, yiide ma warta ɗum siiri. En daaye ɗum. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi ko moye huuwi kuugal ngal, o nuɗɗini ngal, to bana to o fewni ko jippina haa dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Iyazu billah wal iyazu billah. Wa fi sahih Muslim, woni o wari fahinta bo haa Sahih Muslim, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi man ata, ko moye man ata arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 layla. Ko moye yahini ando laaroowo, andi ko suuɗi, wal iyadu billah, wala mo andi ko suuɗi sey Allah. Alimul ghaibi wa shahada ɗo sey Allah. Goɗɗo yaha fiyana ma, o laarana mo ɗo. Malla bo yaha o laara o ɗo man, horre maako yaadi be debbo ɗo na mo o ɓangata. Malla bo fiya o laarani ko moye yahi haa ton, o warti. Ɗo ka o huutiniray, o nuɗɗinay dow ton. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi julde maako nyalɗe 40 jaɓataake. O juulan, walaa ko jaɓata. Ngam bi ma'ana, la sawaba lahu fiha. Wa qala al-Baghawi al-arraf alladhi yadda'i ma'rifatul umur. O anndi ko suuɗi, o wi'ete to a waɗi ni ɗo waɗan ni, goɗɗo dillan jahaangal, jahaangal may o heɓan sa'a na, o watta sa'a, o yiɗi ɓaŋugo debbo, o yaara innde debbo may, innde oo ɗo, mallumjo waala be may jemma, laara ko suuɗi wara yecca mo. Ko moye o nuɗɗini kuuje man, o waɗi ɗe. Annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallam wi nyalɗe 40 Allah jaɓata juulde maako. Ko goɗɗo foti, goɗɗo tuuba. Wari fahin haa Annabi sallallahu alayhi wa sallam, nonnon fiyugo laara horre kajaare, pat ɗum siiri. Laarugo koode, masalan, Zuhal, Mushtari, Mirrikh, Shams. Anndal koode ɗum boɗɗum, anndugo wakkatiiji juulugo, anndugo fuunaange. Mi wara annda horre kaja yaadi be ma, horre kaja yaaday be ma, horre kaja ɗo debbo ma yaadan be ma, horre kaja yaaday be ma. Annabiijo wi, "Man iktabasa shu'batan minan nujum faqad iktabasa shu'batan minas sihr." Ko moye ɗaɓɓiti horre kajaare, huuwa kuugal kaja, waɗa be may yaadani, mallumjo winda takka, malla bo a yaha mallumjo winda alluwa njamndi, waɗa haa pitirla, wula ɓernde goɗɗo kajaajo, musallas ngazali, winda kaja takka. Ko moye waɗi ɗum, o ɗon nder kuujeeji siiri. Siiri bo en anndi walaa haddu muuɗum, sey ɓe mbara mo tan, illa sey to o tuubi. Deerɗiraaɓe, en wonde be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ɓii Aadama to o huli, o yiɗi huunde ɗo, o ɗaɓɓita no Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam toriri huunde man. E noy on ɗum woni, o laara mallumjo tokkuɗo sunna e deftere Allah, deftere Allah, kitabullah Qur'an, be sunna, o ƴamta ɗum. Deerɗiraaɓe, ko moye fuu yiɗi hayru. Nonnon to a ɓaŋan debbo bo, en wolwino haa ɗo, istikhara ɗon je boɗɗum. Ɓii Aadama o naafa darɗe ɗiɗi. To o timmini, o ɓaŋta juuɗe maako, o tora Jawmiraawo: "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika." Kazaka o tora Jawmiraawo, o laaran istikhara may je boɗɗum ɗo, non o hirititta ɗum huunde may nde waɗan na nde waɗata. O laarata jemma, o hoyɗata, walaa huunde warta yecca mo. To ɗum hayru ma ɗum tabbita haa ɓernde maako, o yiɗa nde, Allah hoynana mo huuwa. To ɗum sharru bo ɗum itta haa ɓernde maako, o dayta nde, nde Allah waddana mo hayru, o huuwa. Deerɗiraaɓe, en daaye yahugo sakkorooɓe, yahugo laara mallum'en, fiyana en kuuje, laara kaja, kanjum ɗo ittan diina goɗɗo. Walaa mo anndi ngaybu sey Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kala huunde nde a yi'i a torirta Allah, a taway ɓe windi ɗum iga deftere, walaa nder Kitabul Akhdari, walaa nder Risala, defte men ɗo pat ɗe walaa. Goɗɗo wi'a ma ɗo ɗum sirri. Noy sirri bo laatirta? Ɗum sirri ɗo, ɗum sharru on, daayu ɗum, taa ɓadu ɗum. Taa Allah ɓaddina ɓii Aadama, o yaha o wi'a, o yahan haa mallumjo huuwana mo kaja. To huuwani mo kaja ɗo, oo ɗo may yiɗan mo, malla bo sendira debbo be gorko, ɗum siiri, kanjum woni haa nder nassi Qur'aanu, malla bo o yaha ɓe fiyana mo waalaba, ɓe laarana mo, ɓe wi'a mo ɗo sa'a, ɗo bo kaja, malla bo o yaha njeke hakkunde rewɓe, ɓe sakkinta ɗum ni ɗo. Kuuje may pat ɗe wooɗay, ɗe meeman iimaanaaku goɗɗo, bal yaake feere wurtina goɗɗo haa iimaanaaku maako, itta mo haa dow laawol diina, o annda o ɗo hawrani Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Walaa mo anndi ngaybu ko suuɗi ko sey Jawmiraawo tan. En daaye ɗum, deerɗiraaɓe. Ko mi wasata mon, goɗɗo ɗaɓɓita noy on Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam toriri, e noy on sahaabo'en ɗo toriri, e noy goɗɗo moltiri. En tammi wolwugo haala moltoyeeje, inchallah, asaweere waroore, no ɓii Aadama moltirta. Haa ɗo en dari, deerɗiraaɓe, en daaye siiri, en daaye yahugo ma laara mallum'en, en daaye fiyugo waalaba, en daaye waɗugo goɗɗo waɗana ma istikhara be innde daada, innde baaba, jemma fajiri, o wara yecca ma ɗo nahisa, ɗo bo kaja, pat yaran goɗɗo haa shirku. Ɗo on ko mi nufi mi wolwata. Mi ɗo tora Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, Allah handutu men, Allah hollu men laawol bongol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.